Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya ang presidente sang FIBACDA diri sa Bacolod si Ma'am Beth Catalbas. Ma'am, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Dahil, oo. Good morning. Kapamati ko kanya. Daw mugig matabo. Mamunahon ko diri pamangkot sa imo, reaction mo. Bodo ka namin ato tanay isang aton nga pangisay-kisay kay about 6,500 pesos. First tranche pa lang na, di ba? Si may second tranche pa gid another 6,500 pero subong suspender siya anay because of ining election public spending ban ngayon. Anong reaction sa mga driver tadi subong sa Bacolod na? Tupok, sir, right? Hindi ka pangangkat naman. Mas strike 5 ka mo lang that strike. Yang hindi naman na madala sa buong mga operator pa nagpag-petition. Kang araan na hinapang mangkot sa LTFRB niya. Dugay na naging pangatag. Dahil nga away, karoon ng sila ng tulok. Nawag nila naging tarili. Ang purpose nga ginatulog ko. Ang iba niya nakabato na gitman. Kasi tamaran sila ko, hindi na daw uway sila yagan na maghatag sa driver programa na sa gobyerno. Dugay na naging So, nga mo naman, isang gani. Atong dubis mo sa bulig na gani sa amon para magkonti. Okay sila yan. Pamatid nila sa LGU pag mga pagtikod nila. Hatag. So, Hello, ma'am. Hello, ma'am. Kamay pa. Oo. Pwede ka kolo adjust gamay ha. Ara na. Okay, go ahead, ma'am. Ang kuan din yung LTFR, bigyan naman balo ka ang corruption. Ang corruption da ara gayapon. Palapit-lapit sa luwag. Wagi sila gana sa Bacolod, isaling sang una. Mga hambal ko sa mga congressman niya. Tani pang isla na sila. Kasi yung ma-apply dito diya nga may opisina tadi sa Bacolod para nga hindi rin niya kundi kuan di kasi kadamo ang tadi sa lakyan na ginanglan gid man kadto sa ilog. So ang amon niya mga transport group. Gakuan na lang isang LTFRB si bayan mo nang adoga busar na siya. Correct yun. Sila kay kada kadto pero sa mga operator o pizzeria may kwarta sila tong direct operator nga hangla. Okay. Dito ginahimo ta din nila nga kaluluoy gid. Dito sa Metro Manila subong damo pagid gihapon ang wala nakabaton sining 6,500. So most likely kay dito ni sa Manila ato na sa baba sang LTFRB National Office Headquarters. Diri sa aton mga pila pa lang ka percent ang nakabaton or basi wala pagid sa may nakabaton, ma'am? Sa Bacolod kag Negros lang kita. Amo ta, mat kay ko do ginapili lang nila gurong ginahulugan. Na kung sa bagay sila, kung sulod na sa bangko, apa na iya sa mga ATM holder na. Nga may harap gani din siya nga may card na gid. Ay unod. So, kaapalpakan nila kinanglan dapat na sila pang isla na sila da. Hindi na sila dapat palawigon kay sobra ng kwarta ka dalago ng ilatyan lang puko. So, kabay pa nga mga Daligid lang. Paplastara beliwat si Ma'am Beth Abe. Action Hotline. Kay kanugon sa iya sining batiko sa LTFRB nga hindi mabatian ni Sir Sminyabla, ma'am. Okay. Hello, ala na siya. Ara na, ma'am. Okay, sige, ma'am. Oo, okay, signal. Kaya kung kasi may mga signature campaign na kami siya, dahil di sana niya association sa bilog na Bacolod sa kapit naman sa Norte kag Sura. Kung Daligid lang, no? Medyo gadula kagid ma'am. Manawag kami balik si mo, ma'am. Plastaron tagid bigay kanugon naman, no? Action Hotline. Last 8:20 na Action Radio Philippines Standard Time nga ton sini kay Istorya Subong si Ma'am Beth Catalbas ang FIBACDA, no? Grupo sa mga drivers sa aton diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mga ka-action. Ang topiko naton ang napurnada na naman ng pagpanahatag sining 6,500 pesos nga hambal sang Malacañang, hambal sang Department of Finance before nga dapat by month of April mabato na gid nila iya kiti kinahanglanon isang driver ta sa nagligad pa nga mga sinimana nga nagalalain ini sila sa pagsaka sa presyo sang gatong
ti subong amo naman iniiyaho. Action Hotline. Hambal sang LTFRB, temporaryo malang ini. Huog ani, temporaryo. Ti kalayo patuya sang Mayo. Iya, no? Kalayo pa sang Mayo. Anong kanon sa mga driver taman? Kabalotang may kanon pa ni sila. Pero, kimi na gid lang. Balik na kay Ma'am Beth. Ma'am Beth? Hello, sir. Okay na? Okay na, no? So, suliton tandri sa Bacolod, Ikaw, Minay? sa imo yung sa mga grupo nyo sa FIBACDA, may nakabato na, ma'am? May nakabato na. Ako ako nga iti mo, man unod. So, daw kwan lang ta. Tangwa tayo daw makaluluoy, Gijaya. Ini nga ahinsya niyang iti parbin niya, wag yun sila pulos. So, nami man nga may congressman magdalaog ni Bason nga eleksyon, pa-applyan tagid ya sang LTFRB nga main office di sa Bacolod, sir, para hapos wala mag-approach, hapos pangayo bulig, hindi siyang magpa-Iloilo kapag kamahal sang plite. Okay. So, ang rason to... Why na tani may, hindi nila pag-release, why kita may mo, kwan man sila yung quasi body sila, under nila mga LGU, nagkagibang pa nga opisyal. Kita mo kay isog sila nga why di sila sa paksa. Gani ba, no? Tawag mo hearing niya, sumsum na sila. Bro, manakop na sila, kahit tag-dosis sila kabilog, at dosis Bacolod, manakop daw sa highway. Galilinya sila, no? Pag-aratul may gasimba, kay ko ano, kay Yanson. Mga nga balaan pa na kakasungid tayo ang pigado, kakasungid sa dalan, ng bot na ng programa. May katapusan ginang ginahimon. Pero, anyways, ma'am, inang asa nagligad tong alibay sang LTFRB, dumduman mo nang meeting di sila sa tong 22 sang Marso, kung di ko magsala, kay amo na ipatigayon ining 6,500 pesos. So, why na ka mo nakasulit pag idiwat? Daw pila na kasi mana nakaligad? Why na? Why siya nag-abot siya? Why siya nagkanto? Man, balo siya nga, why official tani siya na sabat hindi kita dala niya di mga sipunon man tong LK para dito. Sundorel. Bati ka to sipunon, ha? Hindi kami kabalo arin man sa digan si Bacolod yung kisa. Mula lang dapat na sisminya kakaso na gimana tananda nga ara ng mga sindikato. So ang amon malang blaser tani ang napertiniser sa amon, ihatag na lang. Hindi kayo ginatago pa nila kag ginapili sinong tagaan. May lang was lagapis lango, no? About din. Pero, ang advice kag ang direktiba subong, halin gini sa national office, pero nga ton bot silingon diri. Before pa naman mag-abot iti, nang dapat huna-huna na ni in advance bala nga, manog election gali, So, kinanglan tani dali-dalion. Before pa naman sang banning period, ipanagtagta na ni para mapuslan gid sa mga driver ta. So kabalo na gini sila nga may ara sang COMELEC resolutions nga may mga baning-baning iya pwede ka-exempt sina kiti kwarta man ni sa national office iya gobyerno di man ni sa lokal way man labot di mga opisyalis sa lokal. Pero duway gid yagin process nila in advance bala, no? Nga hindi na ta mapurnada sini. Kaya feeling ko bla sa LTFRB, daw kay intragid sila sa pamulitika, ma'am. Bakit may politiko sila nga ginasakdag nga aging hold. Oo. Pero amo na si Brar nga katuntog ni Kusminya yan way gini siya gana di mo paring man di gani ari dis negro tro. But lain siya ya si Buano gini kong batasan niya. Amo na nga ni nga hindi kami mangakit siya. Ako sakto lang na ang pagpadala padakat yung sa LTFRB sa Iloilo. Kung sakto lang, hindi mag-problema. Kada ko siyang problema, siyang sugod sa ngari na di siya. Correct. Lain man tong director sa una ya, kadasig magkadto di sa Bacolod yung mag-istorya sa mga operator. Sino to kaningin buslan niya? Sino to kaningin buslan niya gani? Ma'am, kapos niya tawgan, ma'am mo? Bisan interview? Oo. Ang buslan niya sa nagligad? Oo, kapos. Kag amo na gani nga hindi siya magsala damo ko di masulat ng kutublo sa kay Dilika na blaser kay explain nila din na sila subra na ka busar sa ilang mga posisyon subong sila nga manggarano ng aton diya mga tao ya pagutuman mong driver kaluluoy mo lang programa nga modernize na gusto din nila mangutang sa bangko sa milyones so nga magpwede man tadi ka paritor nga 500 mil, gwapo ng unit. Nga amang utang yun, pilagid ang ila kada unit. Kada sun pabudlayan. Matukod kuop, labansan kuop,
Sir Telier, Oto, Mm. di, ambot, ang mga programa, hindi siya nagbulig sa tao maabuhi. Mhm. Ibis makabulig sa tao nga hindi na magsalig sa politiko kapag minuha mag-drive. Tagaan din nila nga magutuman. Mhm. Ti dason nga bulan danho Mayo 2 na lang astang mga traditional ta masalakyan ipang pahigad nyo na imo ipa-junk na nila guro ma'am kay tin naman pwede ka biyahe. Oo. Di mabalaan na sir. Sadya gini. Oo. Manutod naman tagumas dalan kag tumba-tumba eh. Hindi man kay kung sa kun gutom ng tao, Oo. kuana na iya. Nag- Nang hindi ang driver niya, damo na ni mahimo nga Mhm. mapinsan na bala malain nga pagutuman malangtang away man tasing hindi man ta mabuligan kundi Kag- mangita na lang na ya kuan nga mabuhi pamilya ya eh. Oo, naintindihan Halos ko. ang una daw amo na gani nga kaluluoy ni mga driver ni nga kapangabuhi. Aha. Way man nagaya mo ato na nagapangayo sila nga mapasagod. Hindi man na Way man illegal. nagapangayo sila balay, way man nagapangayo sila da konsumo nga ang amo gid unahon dulaon sa dalan. Correct ginaan. Kaluluoy ni sila ya. Kag Kag na ang tricycle ni may ara na sila nga model na sa tricycle nga dapat man milyon. Di makon mo na. Dasunon man na sila amo na gani nga balaan ta lang sila ba wala tani kung may magdaog man nga politiko nga makaintindi sang kuan sa mga sa transport Ti sinusubong ang transport subong nagamiting meeting makamo kung sinong suportahan nyo presidente. Wala man kami, may ara man lain-lain na. Pero sige Oo. lang kay, hindi naman na sila ma-express mo lang sila sang ilang akuan, mahando mo lang na to Mhm. pagguyat, bulupin kung isa. Kung ano na, desperado na sir, balo ka naman. Aha. Wala tama, ano ni. Correct na. Sa Sa mo mga nga nag-waiting to nagligad na may mga kuan na to sila, may mga petition na sila. Aha. Kaya hindi ko kalagaw kaya high blood ko. Mhm. Ko pirmahan ko lang kay padala dayon ko sa kay kuan Aha. president kay ano kung sino da mapadalaan pati copy parni sa aton nga congressman di sa Bacolod Mhm. para mabatigan man nila nga Oo. hindi na insakto Ang hindi talang gid. Ang sila mismo mersa nga butangan nang gidi opsinas Bacolod Andi para talang hapos gid. wala magpalabot. Ang hindi talang gid manamian kay hambal nila may second round pa to sang meeting nyo tapos hasta subong wala na gid labi na gid eleksyon na. Tiway Ipasalig na. nila si kung Greg kag si kung Karab si mawakwakan may kwanta man sila may session pa man sila guro may dua Oo. pa ka session. Why na mabalik na sila tapos eleksyon na. Daway Oo. gid sa kung mag-amo na ya kay kung anong order sang DOT area sila mo ginang patiwan sang CFRB mo. Ati okay isa man na sila katuhog da tanan-tanan way mas lamang mahimo damo. Ay sus ko. Kaya kay dugay na naging implement yung din pangutang na tanan sa bangko kung iwaay na problema kay na-record sila. Tin problema to nila gani sa nagligad to, isa lang to mo ang salakyan ginbaligya na sa sininga operator. Ti nga daw way pa ma-transfer bi amo ang operator nga daan nga way naman ga pabiyahe basi siya makapulos sining subsidy nga ini mo nang rason to sa LTFRB mo pagkadto nila di. Paul na nga rason sir kabalo sila nga ginbaligya na dagambal man sila nga illegal na. Tingawa nila gin disiplina. Nga gin-approve man to nila sa Iloilo. Yung picture may kwarta yatag sila mo. Pabulag lang. Kag hindi Rason, ang kwarta gid ni ang kwarta ni ginhatag na sa bangko ang iban nakakwa nga ang iban wala unod. Kag isa pa ko ng salakyan ginbaligya sigurado ko ang tagbakal hindi gina magbiyahe nga hindi pa ma-transfer sa iya ang ngalan dayon sa madasig nga panahon di ba? Di sir, di sir na lang nang nahiyatan siyang nagbakal. Okay. Ang unit yan, ang iyat iya papili sa Iloilo ya, ang original gyapon ng tag-iya. Original. Kaya wala man sila ang transfer. Ilan nakatuig. Kag isa pa kalayo Kalayo sa Kasi kung ano to nilang sila ang transfer, kung di wala sila tani problema, gusto na. pastap man ni Bilga, utro man na. Kung nagani nga, anay na kami na ginakwa away ko siya kuno di siya Bacolod. Hindi man namong inang nimo, hindi kaya siya gusto magkadto di nga kabalong media. Ngano nadlog sa media salamat no? wa media kasi amin nila muna. Mo na. Tingala ko bisan ano nga ayo ta kayo sa media, text and call daw hindi gid magsabat. Dito lang siguro sa media iya nga daw puro lang iya panamit kag pahamot ang inapamangkot sa iya. Pasensya na kaya ako'y mamangkot di ko sa matudtuod. Di ko tamad siya daw, hindi man siya kahalinda kag mangita sa ibang obra.
Oo. Why siya nadlok sa aton mga kwandiya mayor? Why siya nadlok siya sa Oo. mga kwandiya? Kung Why siya gusto nadlok niya, eh? kung gusto niya nga hindi sa may interview sa media, obra to siya, lain nga obra. Dito sabi sa mga seaman sa abi, kay panakop isda lang to obra la kon na free time nila, o kung mang kwanto sila, mang lagaw-lagaw, o padamo kwarta lang gito, damo na abi. Di kaya rin kasubong niya sa ahinsya sa gobyerno nga kwan sini, sensitibo, tapos daw ginasipiran yung bakbaya, ma'am, no? Hadlok sa imo, ma'am. Buta, damo na siya sa tagaan ta kopya sang iya mga propiedad bala, Oh. mga booking na siya. Isa Ang iya di Diyos siya si kwan niya. Si? Ang iya di Diyos siya si Yanson. Nagabaw na di siya. Hindi yang why siya garispeto sa aton mga LGU. Sige. Mga gani nga, iya mismo gani tao na ga booking ari di sa ako ng record sa mga Aha. propiedad niya. Sige, Sabi ang, kay- ang personal niya, bayan Hindi tala lang. naman tada magkadto da Oo. po kung sigiyon niya na. Oh, iya mga Yata personal. kung kung karap para si kung karap ma. Hulaton ta nga may magtukib gid sila kaya mo magkutibaw sa iya. Ang personal niya da nga mga No man, ginahimo. wala mo gani nga wala na nako na gani gawa ka hindi siya masingkot sir kadto di bala hindi ta kawayon nakakadto na di siya one time. Mm. So mo nang galandot ko kay 100% pasalig ya bulugan Pasalig. niya. Ahay. Kaya Sige. ang ginambal way man tugin tuman dusik bilog way upod man og dakop do sa badri sa Bacolod. Tod, no? Di madabala tagaan kay sa opisina hindi pa di sila. Nga. Way kwarta kan diri sila mo opisina sir mo ay pixel. Kaga Nga nga, mo na nga kung digso ya libo na yung ginatag kadako na isang sukot sang pixel ya. puwerte, Ang no? complete nga kwan sukpon ka ako isa ka unit mo sukpon ka. Ilang plate subong. Daman, Ang nagani nga 500 kaluluoy gid tayo maamo ng 5 kabay pa nga ang dason nga magdalaog may persa na mag Dason. away na isang aton. Di kay ang Bacolod diyan hindi niya lawlahog nga siyudad. In short, gin sikway ang Bacolod kag Negros sa LTFRB. Namo mala ng pinakasimple da. Hindi, o, ang Iloilo ya tungod nga pila ka bilog ila senador mo daw kwan sila. Sige, Ang Ma'am Beth. maging ang problema dani mga lokal sa nga mga LGU kag mga ibang sa nga kwan. Butang man dito pisina Bueno na sila pakialam. Sabagay, ti kung Oo. madulat na gid man kami ti sadyan niya. Balaan ka lang na anong buwas ang dalan. Gani. Ma'am Beth, salamat. Maing aga. Oo, salamat. Ben. Thank you. Salamat thank- man. Yes, sige. Action Hotline. Nabatyagan ni Ma'am Beth Catalbasa, no? Hoy-hoy ang abaga, inabla